على اهلا. واحد c'est moi. On ne fait pas de ségrégation dans ce domaine. D'accord. وعبد النور زيدوه la même chose. راكم seul entraîneur ولا راكم شحال راكم؟ Les deux entraîneurs ثاني نزيدوه. D'accord.